Друзья, попурри из лучших своих авторских песен вам дарит Альберт Тлячев. Тлячев Альберт адыгэ дунаем щызэлъашӏэрэ орэдус орэды. Япэрэ орэдхэм къыщегъэжьагъэу хэта къышъозыӏуагъэр адыгэр тыкӏодыжьынэу сихэкужь сигупс сэ адыгэ. Тхьэшъуигъэпсэух тянэхэр тятэхэр рихьание б иорэдхэр зэхэзыхырэм. Агу рихьэхо, апхъуатэхо, къашъошӏоигъо къышӏыхо укъыдашъох орэдыр къыдаӏо. Непэ къызнэсыгъэм иджащфэд. Блэкӏыгъэ илъэсым Москва Черкес FM зифиӏорэ концерту адыгэ эстрадым ижъуагъохэр зыхэлажьэхэрэм Тлячев Альберт ыцӏэ къэраӏуи утыгум къызэрагъэблагъэм чӏэсыр зэкӏэм зэдрагъаштэу ӏэгутеомэ къэшхокӏэ къыпэгъокӏыгъэх. Иорэдхэм анахь къыхэӏукӏыгъэ шылягер зыфаӏо орэд зэхэугъоягъэу такъикъиплӏым нэс къыӏуагъэм цӏыфу залым чӏэсым. Ахэр экраным къыридзэщтыгъэх. Орэдыр къыдаӏо гущыӏэхэрашӏэу джащ фэдэу къыпэгъокӏыгъэх. Тлячев Альберт итворчество лъэпкъ музыкальнэ культурэм, искусствэм чӏыпӏэ гъэнэфагъэ зэрэщиубытэрэр мы концертым къыушыхьатыгъ. Иорэдэу хэта къышъозыӏуагъэр адыгэр тыкӏодыжьынэу зыфиӏорэр концертым икӏэух ифинал Урысия Федерацием инароднэ артисту Тутэ Заур къыхедзэщы жъуагъо хэтхэм орэдыӏохэм зэӏэпахыжьызэ орэдыр къызэдаӏуагъ. Ащ б къэгъэлъэгъуагъэр Тлячев Альберт итворчество лъэпкъ гупшысэу зыгъэгумэкӏыу пхырищыгъэр лъэпкъым зэхихыгъ ыштагъ. Ащ осэин фашӏыгъ. Непэ Тлячев Альберт Адыгэ Республикэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэщей-Щэрджэсым, Абхъазым, Темыр-Осетием язаслуженный артист. Непэ тикъэтын Тлячев Альберт ихьакӏ. Черкеслян нишапсыгы, дикадердан вата. Хазарdım ceze ahır, adıga tıpodыжыну, тихаптым ишин bir ahır, тымбайжы иподыжыну. Альберт лъэшэу сигуапэ сыпӏокӏы бэмышӏэу мары интернетым итэдыкӏи тэри телевидениемкӏэ ар къэдгъэлъэгъужьынэу хъугъэ Черкес FM зифиӏорэм тыратхэгъагъэр. Ащ уи орэд хэта къышъозыӏуагъэр адыгэм тыкӏодыжьынэу. Уи орэд зэӏэпахэу Тутэ Заурэм къырегъажьэшъы ущфэдизэу эстрадэм анахь хэхыгъо хэшъупыкӏыгъо ащ къыращэлӏагэхэм уи орэд къызэдаӏон зыхъукӏэ ащ мэхьэнэшхо и. Ащ фэдизым сыкъызэплъыщтыгъэр оры. Унэгу нахь бэрэ къыридзэнышъ экраным услъэгъу шӏоигъуагъ. Угу ихъыкӏэу пкӏэхэкӏырэ слъэгъунэ Альберт. Сыгу ихъыкӏтыгъэ моштэ джы мэфэпчъагъэ текӏыгъ. Джы а моментым къысэупчӏыгъамэ къосӏотыгъ. Мо сыгур гушхо, мо сырыпаго силъэпкъым, сырыгушхо силъэпкъым, сытетыгъ пчэгум. Сыда пӏомэ
مورادر بشعوص فياغ مفادو سدغا زبتخغارر عرض استخراغ وشا جيري موسيقالني كوليدجم سجحراغ بزاساتكم دي جافدو باتيجغ قوي عبادة يتزغويت استخراغ تعني يعني استخراغ تعني ورس بدري بزغاخويجو تدقى بخغا بشعر خدا قشوة زقاغر أدغر دجنو وشا زغورخم هاوتر موشتو شاب قرص قوخما وفاي وفامي شاب خد قوحة ما قود عفدا أقوش كوخي زرق ودرن فدو أرى شاب قصقوري ما أرى تركم شيبل نمج قرال خم شيبل أمريكا شاب قر ما قود زفبوتن فدو شحايا وفياب قدن سرب سلوغ أدغخم سأدغو سلوغخم قصاغ أوتو تيلاب قزار مقدتر بوج على بلحخري تشاتغخ بو بشاش الدودة دخي تشاتغخ فقومتشكو عارف فقومتشكو بو أدغ تج قبزغخر سلوغخ وشخر بو ننج داخل سلوغخ دونار قزا بقواحة أردو شابكم تيتر يتقواحة وزلنا مسغة فقناب أر يوجر أو ورد زاساتكم دي جري قاس قواحة شاغوش يتغب أو ميكا خاكم كفكاز مجرى شاب صغمي ساكتر بجدوغمي ساكتر بسنية خمي ساكتر قبرتاي خمي أباز خمي ساكتر سيشابكم سدسلوغة سيشابكم دسلوغة جاكوش أخاق ساقوا زمافز تصفش خوغوك صوبشو هاي نحوي من نبجو جري هذا يكاستوش سخواغ بسكو عرا سنبجيش دداغ يكاس بسكوخ سنبجغا يكاس بسكوخ نحوي نبجو سدي واغ قوزغ واغر فدا ورد تكنو قصصغ واغر سواغ سلوغة سيانر سياترش يغجاغوس واغ سينانج تتجخم ترش يغجاغوس واغ سيشابقا غوس لوغخم قصاغ واغ سواغ تيشابقر تحام أوما مقودجنا Песни услышали песню, лишь посвящается вам. Передаем всем черкесам пламенный горский салам. Кто живет в Иордании, в Сирии, Турции живет. Эта песня адыгу каждому сердце дойдет. Люди нашей планеты, племя адыгское вечно. Мы никогда не исчезнем, будем мы петь бесконечно. ألبرت زالو زشيكورر غش أغوندت سد الزالة تاني غش أغونر زا راديو FM تشركيس FM ستاخذ زتيجر يشاس بشاغي بجرا خطا خلاجي خيري يشاس بشاغي بجرا خطا تيمور أوز قزا ويخغا راديو تشركيس FM قزا ويخري ار تليفون مي كمبيوتر مي приложение فدوازو دونايم جرا يبششنخو يدؤشنخو تا ادغا وردا اوخم تا دلجاغ وشين باسس دلجاغ نمج وردا اوخري دلجاغ ارتي كو ريتينغ يا يجخم ريتينغ مچ خاخوشتن سارس اورر نمجو وسحاواي اوسس لغرب راديو يكسبها خوغا دونام زرتيتا ما نح خلاجه خر نح كو جاغو شركه اهمي جاغو خي اوبا مر ياشن ريكسا عايش بچي كسيتو يكوچغا مغي ياشن ريكس كو ادركم ساخليجا بسمرار سزخليجا جاتي مرس قريغا بلاغري سخليجا وردو كلاجو زخبغوچي ويشلاجر نورد كزچ زختو اريد دغددو بس البرت غش اغونبا شخانر شقواترن پبچ ديواغاشت غش اغونو زوكو قبت خرري
سجري حراب ستفدوي قول آشي هاي سدرك قلت جازر بون فد واختر معكو صحيح تكنيكر زبلياخو زبلياخو صحيح يج ستيل غورا этническая эстрада современная этническая эстрада напара мистер сары шапсам шитгар вори восар арти стилимис темичо ау напара вахтам шичага напара вахтам шичага гохи ах ж Москва дас залым часаха нахбар Москва шиш набжичохо تحبشة عفر شافاي مني بليت شافت نحبي شافت بشافر راي أنا حزالش هو كروكوسر زالش هو مستخدم عشيش أريتاني يجوشيجي فيجاس مستيو زالغش أونوشت أزال راشي كوتشري شاسقاس مستخشي كوتشرن دخدت زالر يش حامي كاميرها ببتغاك سما قمشي ببتغ جاب قمشي وشي مشي كاميرها بدد خطر أوبراتورها بدد خطر نفنخم عاد وستغخم يعد اللجاغ بدد خطرك تصرف باي نو концертер وريب لاغو На родной земле кавказской я играю и пою, называют гости сказкой всю Черкесию мою, называют гости сказкой всю Черкесию мою. Если нравится, возьмите, не стесняйтесь ничего. Если есть вопрос, спросите, я отвечу на него. Почему стоишь в Черкеске? Потому что я черкес. Отчего кинжал твой острый? Без кинжала не черкес. Отчего ты сердце в небе? От того, что в сердце песнь. Почему так смотришь гордо? Потому что я черкес. Почему стоишь в Черкеске? Потому что я черкес. Отчего кинжал твой острый? Для врагов всегда черкес. Отчего ты сердце в небе? От того, что в сердце песнь. Почему так смотришь гордо? Потому что я черкес. Почему так смотришь гордо? Потому что я черкес. Альберт витворчество баш атақыз ліплерір. Адыға телевидениер зіпсаурыр ішләсшеч ұқуға аш проектығаш оғыну захих шақырым ашишыл телешоур. Ар витворчество чық жаға қызы ұтқыға телешоур етіміға жезі витворчество зықфадғази фичилитіші абач музеи клипхар шететқыға вятары вянары шесіғу ташуағып сұл шуяты шуянақар ашығым гум йорыд зіфі орақатыныр түшфагүш зіфі ору телевидением ағым епху орыдху қызчәлі ұқырым анахбуа орыдхыра қызчәлі ұшығыр ашқы хачо телешоу салям шесіх. Витворчество телешоу сыджып ашив бітірі? Телешоу, телевидением шесфизм ди қиғашлауағыр, уасашқо қызарысфазы қағашлауағыр. Витворчество ебғажыға қодия? Ары, язғажаға қодия, поми ход шайы адежим ди уасы қысфазыры, قوسجبا телешоу Кавказым япры телешоу тати телешоу рарга дахада цифхар воса цифхам ялауга пафада цифхам ялауга пафада адажим ди зача затефал телевидением е амал хари мстым тати амал хари захат хари адажим ди цифхам мафач мафия фацоап ومخطبه يج صفخري بلو قزات باغوچغا ادجيم دي وردوست خاخر تاشتو قوسوت صفخم ياجيچ شغوشتو وردو ريحانيه ده ريحانيه فصحاف قرالكم خد ورد زقوم يافيت خاغ زقورم يافيت قش زقاغ هذا خد قش زقوا دغرتك ودجنو ادغه براق بوتمي جات حمش غبصوتي انا ددخري قبون زخشره اره سمرقو ورد خي قطوا تشليكم يافست ورد خري ادغه خكم فست ورد خري
телешоур супер ощутал, у кого жажан. Лач Альберт Израиль يتقاجو كفركامة فغحغة ورد زيادكم عشب قيجو قراغ بلاغي يخس فديزرج إلى تكم أو فديس ما فقرم كفركامم يغنو قاجو ريحانية قيجي ماقا قراغة أو ريحانية فغحغو ورد زيمتخجة قاجم دامغحانو شيشم تسي أنا ورد داخو نيبب ستومي يجاسا خغو ريحانية اتخل تاويغبسو أوفق زرد بشاغر أوشتو ويتورчество خاخو ويوردشخ برزة خدخنو تا وتشغبشرب تاري تبشمغبشانو مارس يبتشو شفاديز ألبومر قد وغاج وشفاديز تيتخاغر وكروي ويوفش أني تخابله تاويغبسو أدغا تلفزيوني خاخو تحم تيزانم جاغونغا جاحيز أقسام حري شحاش خاطر غبجة عاقا عدي غادي قواني جنو زيكا طنيش بيعاقا تكوي جاي قواني جنو Клич посвящается вам. Передаем всем черкесам пламенный горский салам. Кто живет в Иордании, в Сирии, Турции живет. Эта песня адыгу каждому сердце дает. Люди наши